y genhedlaeth goll. Mae nhw'n edrych arno ni o hyd drwy'r print toredig. Syllu, llygadrythu'n drist ar y rhai sy'n ymchwilio i'w hanes. Mae'r wynebau a'r llygaid cwestiyngar, cyhyddgar hyn yn rhythu i fyw ein llygaid. Ac mae'r enwau hyn, enwau cyfoedion na ddiwallodd wanc y fido gan foddfa o waed, yn dawnsio fel llwch o flaen ein llygaid. Yr enwau hyn, hanaddwyd ar gerig yn ddidrigaredd yn ddiweddarach. Mae nhw yma ni cannoedd ar gannoedd anghofiedig o enwau. Llond colofnau o enwau fan hyn, nes bod pob colofn yn gof golofn gul i goffau'r hogiau. A phob rhifyn yn gofeb ryfel yn fo'i hun. Ac eto, yng nghanol y fath gyflafan. Roedd bywyd yn mynd yn ei flaen fel petai na ddim byd o'i le. O leia, dim byd o bwys. Dim tragedi cenhedlaeth na gwaedd o ddigwyddiad. Yma rhwng y lluniau o ffrogiau a hetiau haf yn y golofn ffasiynau, a merched gosgeiddig yn gwisgo'u peisiau'n dwt. Mae meirwon Passchendaele yn cael ei henwi'n un rhes. Ac yma rhwng y golofn arddio a'r colofnau pêl-droed, mae lladdfa a raddfa na welwyd i thebyg erioed. Mae ril y ffilm yn dadweindio yn ôl i'r pen, dadweindio blynyddoedd diniweidrwydd yn ôl i ddechreuad pob rhifyn o'r papur rhyfel. Awn ninnau nôl i fwydo'r holl feirwon hyn. Y meirwon hyn sy'n syllu arno ni o hyd o ryw fyd arall, i berfedd ein cyfrifiaduron. Ac ar ôl didol ein holl nodiadau, a chael trefn ar ein hymchwil. Tro'n hunllef y bechgyn hyn, yn droed nodyn oer ar waelod tudalen.